Je m'appelle Élise Martin, j'ai 23 ans, et pendant longtemps, je croyais que la vie suivait toujours les rêves qu'on lui confiait. Je croyais que l'amour suffisait, que deux cœurs pouvaient tout affronter, que les promesses étaient sacrées, gravées dans l'âme comme des serments éternels. Aujourd'hui, je sais que le monde n'est pas fait de promesses. Il est fait de choix, et parfois, de départ. Je n'oublierai jamais le soir où tout a changé. Le ciel était d'un rose tendre, les oiseaux chantaient encore, et l'air sentait le printemps. On aurait dit que la vie elle-même me caressait doucement. Je marchais vers chez nous, mon sac contre ma poitrine, un secret brûlant entre mes côtes. J'étais nerveuse, excitée, effrayée, heureuse, tout à la fois. Ce soir-là, j'allais dire à Lucas qu'il allait devenir père. Lucas, mon amour, mon avenir, ma certitude. Du moins, c'est ce que je pensais. Je poussais la porte de notre petit appartement, celui où chaque objet avait une histoire. Le vase que nous avions acheté au marché, la table que nous avions peinte ensemble, les photos rieuses accrochées au mur. Chaque coin respirait notre amour. Ou peut-être, mes illusions. Il était assis près de la fenêtre, un livre à la main. Quand il leva les yeux vers moi, mon cœur se serra. Plus grand que, tu rentres tôt aujourd'hui, Élise, dit-il en souriant. Ce sourire, je l'avais aimé dès le premier jour. J'aurais tout fait pour lui. Et je l'ai fait. Je posais mon sac, mes mains tremblaient. Il le remarqua. Plus grand que, qu'est-ce qu'il y a? Tu es bizarre. Je m'assis en face de lui. Je sentais mon cœur battre comme si je portais tout le monde dans ma poitrine. Lucas, j'ai quelque chose à te dire. Son sourire se figea. Une ombre passa dans ses yeux. Mais je n'y prêtais pas attention. Je sortis le petit test de grossesse enveloppé dans mon foulard. Je le posai doucement sur la table. Ses yeux s'y posèrent, surpris, immobiles, presque effrayés. Je suis enceinte. Nous allons avoir un bébé. Le silence tomba. Un silence lourd, tranchant, glacé. Je m'attendais à des larmes de joie, des bras ouverts, un rire étouffé d'émotion. Mais rien. Ses mains se crispèrent. Son visage perdit toute couleur. Non, Élise, tu ne peux pas. Cette phrase me transperça comme un couteau. Plus grand que, comment ça, je ne peux pas? Nous parlions d'avenir, de famille. Il secoua la tête, se leva brusquement, fit 2 pas, puis encore 2, comme s'il cherchait une sortie invisible. Je ne suis pas prêt. Tu comprends? Pas maintenant. Pas comme ça. Mes yeux se remplirent de larmes. Plus grand que, Lucas, j'ai besoin de toi, notre enfant aura besoin de toi. Mais il n'écoutait plus. Il respirait fort, comme un homme piégé. Je suis désolé, Élise. Je ne peux pas faire ça. Puis il attrapa sa veste, sans me regarder, sans toucher mon ventre, sans dire mon nom comme il le faisait. Autrefois, plus grand que, j'ai besoin de réfléchir. Je reviendrai. Il ouvrit la porte. Plus grand que, Lucas, s'il te plaît. La porte claqua. Et moi, je suis tombée. Littéralement. Mes jambes ont cédé. Mes mains tremblaient. Mon cœur s'est brisé avec un bruit que personne n'a entendu. Je restais là, au sol, les yeux pleins de larmes, mes doigts serrant mon ventre. J'étais seule. Complètement seule. Et pourtant, une vie grandissait en moi. Une petite vie qui battait déjà timidement, qui comptait sur moi. Qui n'avait rien demandé mais qui existait. La nuit fut longue. Je ne dormis pas. Je fixais le plafond en écoutant le silence me dévorer. Chaque heure semblait un siècle. Chaque respiration me faisait mal. Je voulais hurler, mais aucun son ne sortait. Le matin arriva avec une lumière froide. Je me levais lentement, comme si mon corps avait vieilli de 10 ans. Mes yeux brûlaient, mes lèvres étaient sèches, mais quelque chose avait changé en moi. Je me regardais dans le miroir. Une fille s'y trouvait encore, mais ses yeux n'étaient plus naïfs. Ils avaient vu la réalité. Ils avaient vu la trahison. Ils avaient vu la solitude. Et puis j'ai posé ma main sur mon ventre, doucement,
avec tendresse. Et ce simple geste a tout: tu n'es pas seul, mon bébé. Je suis là. Je n'avais plus Lucas. Je n'avais plus nos rêves partagés. Mais j'avais quelque chose de plus grand, un but. Je devais être forte. Pas pour moi, pour lui. Pour cet enfant qui n'avait pas choisi son arrivée mais qui méritait tout l'amour du monde. Je décidai ce jour-là que je ne serais pas une victime, je serais une mère. Je sortis, la tête haute, même si mes jambes tremblaient encore. Les regards des voisins, les murmures, les jugements, je les entendais déjà dans ma tête. Elle est seule, il l'a quittée. Pauvre fille. Oui, peut-être pauvre fille. Mais bientôt, mère, courage. Ce fut le premier jour du reste de ma vie. Le lendemain matin, je me suis réveillée avec la même douleur dans la poitrine, mais aussi avec une certitude nouvelle. Je n'avais plus le droit d'abandonner. Pas maintenant. Pas alors qu'une petite vie dépendait de moi. J'ai posé ma main sur mon ventre encore plat et j'ai murmuré, plus grand que, on va s'en sortir, mon bébé. Je te le promets. Ces mots, simples mais sincères, ont été mon premier serment de mère. Nuages avec pluie, les jugements commencent. Je sortis de chez moi, le visage encore bouffi de larmes, mais la tête haute. Le quartier semblait différent. Les gens me regardaient comme si j'étais devenu quelqu'un d'autre pendant la nuit. Peut-être que c'était vrai. Chez la boulangerie où je travaillais, le regard de ma patronne, Madame Rousseau, fut la première épreuve. Plus grand que, Élise. Tu as mauvaise mine. Tout va bien? Je voulais mentir, dire que tout allait bien. Mais ma voix trembla. Je suis enceinte. Elle resta silencieuse une seconde, puis soupira. Et le père? Un trou dans mon cœur. Parti. Elle secoua la tête, comme si j'étais une enfant imprudente. La vie va être difficile, tu sais. Je baissais les yeux, je sais. Mais je ne cherchais pas sa pitié, juste un peu de compassion. Je ne reçus rien. Les clientes chuchotaient, me regardaient avec des yeux pleins de jugement. Comme si ma grossesse était un crime, comme si j'étais coupable d'aimer trop fort, de faire confiance trop facilement. Plus grand que, toute seule. Quelle honte, et tellement jeune. Leurs mots étaient des couteaux invisibles. Mais je me promis de ne plus pleurer. Pas devant elle, pas devant personne. Croissant le travail pendant la grossesse. Les jours passèrent, longs, durs. Travailler debout toute la journée, les nausées, la fatigue, les jambes lourdes. Je sentais mon corps lutter. Chaque soir, je rentrais chez moi en tenant mon ventre comme une armure. Mais il y avait aussi des moments doux. Quand le bébé bougeait pour la première fois, une petite vibration, un petit secret entre nous deux. J'ai pleuré, mais cette fois de bonheur. Plus grand que, merci d'être là. Merci de me donner la force. C'était nous contre le monde. Hôpital seul à l'hôpital. Un jour, j'ai dû aller à l'hôpital pour un contrôle important. La salle d'attente était pleine de couples. Des femmes souriantes, des maris tenant leurs mains, des futurs pères qui caressaient le ventre de leurs femmes. Et moi, seule, avec mes mains serrées autour de mon manteau. Une infirmière m'appela, plus grand que, Élise Martin. Je me levai. Les gens me regardèrent encore. Ils ne savaient rien, mais ils jugeaient quand même. L'échographie commença. L'écran s'alluma. Et là, je le vis. Une petite silhouette, un cœur qui battait vite, si vite. Plus grand que, il va bien, dit le médecin. Je mis ma main sur ma bouche, submergée. Plus grand que, merci. Mais quand il demanda, plus grand que, le père n'est pas là? Je répondis, d'une voix calme maintenant, plus grand que, non. Mais il n'est plus nécessaire. Nous sommes deux, et ça suffit. Le médecin hocha la tête avec respect. Pour la première fois, quelqu'un ne me jugeait pas. Ce regard-là, simple et humain, valait plus que 1000 mots. Cœur brisé, les nuits sans sommeil. Les nuits étaient les pires. Une chaise vide en face de moi. Des souvenirs à chaque coin de la pièce.
Les messages de Lucas qui ne venaient jamais. Pas un appel, pas un mot. Parfois, j'écoutais notre ancienne playlist. Chaque chanson était une blessure. Mais sans douleur, on ne guérit pas. Je me parlais à moi-même, comme pour rester vivante. Plus grand que, tu vas tenir, Élise. Les tempêtes forgent les cœurs forts. Et chaque nuit, avant de dormir, je posais ma main sur mon ventre. Plus grand que, je te protégerai. Même si le monde me tourne le dos. Biceps devenir forte malgré tout. Petit à petit, quelque chose changea en moi. Je me surpris à sourire en sentant mon bébé bouger. À rêver d'un petit berceau. À imaginer son rire. À croire en nous. Ce n'était pas seulement une grossesse. C'était ma renaissance. Je n'attendais plus Lucas. Il appartenait au passé. Il avait choisi de fuir. Moi, j'avais choisi de vivre. Les gens pouvaient parler. Je devenais une montagne. Et personne ne peut déplacer une montagne. Un soir, je me regardais dans le miroir. Les mêmes yeux, mais pas la même femme. Plus grand que, tu n'es plus une fille. Tu es une mère maintenant. Et personne ne t'enlèvera ça. Étoiles les amis, qu'avez-vous pensé de cette histoire? Visage en pleine réflexion. Si vous voulez la partie 2, n'hésitez pas à commenter. Bulle de parole. C'était la partie 1 de l'histoire livre ouvert étoile.